Baengh orn aac. Mienh muoz-doic baengh orn nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo ih hnoi bun mbuo aengx duqv gauh fungx-faix deix oc. Naaiv mbuo thank you. Laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo ih ndorm yaac ih aax aengx duqv nzuonx daaih yiem naaiv juangc jienv ceng mbuo Tin-Hungh. Laengz zingh yietc zungv mbuo dorh nzung nyei, yaac dorh duqv nzung longx haic. Tov Tin-Hungh tengx jienv bun mbuo ih zanc maaih qaqv nyei, maaih sing jiex oc. Ih hnoi mbuo yaac norm ziangh hoc mingh mbuo nyei borqv jienv mbuo mangc deix Ging-Sou. Ih hnoi Ging-Sou se gorngv taux gorngv bun mbuo maaih jiu tong nyei jauv caux mbuo tin-dorngh Diex oc, maaih jiu tong nyei jauv, maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv, dongh mbuo janx zuqc nyei, dongh mbuo bangc, mbuo kaux ninh, mbuo hnangv haaix nor maaih jauv, hnangv haaix nor haih duqv taux mbuox ninh nyei, ndau wuov nyei jauv oc, mbuo haiz kuonx deix nyei, deix ziangh hnoi haiz maiv nangc waac. Oix tov Tin-Hungh tov mbuo deix daaih deix jienv oc. Ndau wuov haiz hnyouv ziepc ziepc nor gorngv waac maiv nangc, maiv nangc ndau wuov nyei maaih qaqv. Laengz zingh ndau wuov yaac a'hneiv zipv mbuo yietc zungv jiu-baang doic oc, yietc daaih naaiv singx dinc ceng mbuo nyei Tin-Hungh, taaih mbuo nyei Tin-Hungh, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv. Naaiv ih hnoi mbuo mangc nyei Ging-Sou se yiem Matv^taai Sou da'7 zaang da'7 yiemc mingh taux 11 yiemc naaiv, dorh jangx mbuo nyei nzung yaac gorngv taux gorngv dongh mbuo tov nyei. Maaih buo diuc jauv oc, bun mbuo ih hnoi mangc Ging-Sou se gorngv taux gorngv tov lorz caux wuov ngaengv oc, ngaengv gaengh fai knock wuov oc. Naaiv mbuo mangc, mbuo yietc zuqc bun mbuo mangc taux nyei jauv se hnangv haaix nor oc, bun mbuo yiem bun mbuo between, bun mbuo caux mbuo nyei tin-dorngh Diex hnangv haaix nor ndau wuov nyei jiu tong nyei jauv. Naaiv mbuo doqc yiem naaiv da'7 yiemc, Matv^taai Sou da'7 zaang da'7 yiemc. Naaiv yiem naaiv oc mbuo doqc, oix zuqc tov ziouc duqv, oix zuqc lorz ziouc buatc, oix zuqc ngaengv gaengh, gaengh ziouc nqoi. Da'8, weic zuqc haaix dauh tov ziouc duqv, haaix dauh lorz ziouc buatc, haaix dauh ngaengv gaengh, gaengh ziouc nqoi. Da'9 yiemc, meih mbuo haaix dauh ninh nyei dorn tov njuov, meih mbuo oix bun la'bieiv ninh fai? Dorn tov mbiauz, meih mbuo oix bun naang ninh fai? 11 yiemc, meih mbuo ndongc naaic waaic nyei mienh zungv hiuv duqv bun longx nyei ga'naaiv meih nyei fu'jueiv. Meih nyei tin-dorngh Diex yietc zei oix bun longx nyei ga'naaiv tov ninh wuov deix mienh. Bun mbuo naaiv mbuo juangc jienv daux gaux. Haa^le^lu^yaa! Ceng yaac taaih yie nyei Ziouv, ceng baengh orn nyei Tin-Hungh. Dor-ziec Ziouv beu jienv mbuo baengh orn nyei hnoi, duqv nzuonx taux Ziouv singx dinc juangc jienv ceng Ziouv. Ih zanc yie mbuo dingh jienv naaiv oix juangc jienv hoqc Ziouv nyei waac. Tov meih Singx Lingh meih ganh zoux fin-saeng dorh yie mbuo yietc zungv juangc jienv hoqc ih hnoi bun yie mbuo hnangv haaix nor caux meih tin-dorngh Diex, bun yie mbuo oix zuqc maaih sienx fim, sienx wuonv, kaux dingc caux meih jiu tong nyei jauv. Tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh bun meih nyei qaqv yaac tengx yie ganh bun yie, tengx jienv bun yie haih gorngv duqv cuotv nyei waac yietc zungv yiem Ziouv, dongh yie gorngv maiv zuqc nyei Ziouv Tin-Hungh ganh tengx goiv benx ndau wuov, goiv zien yaac goiv ei Ziouv nyei hnyouv, bun jiu-baang doic yaac haih mengh baeqc Ziouv aac. Laengz zingh Zaangc Diex oc, zaqc yie fungx ndau wuov norm ziangh hoc sieqv dorh yie mbuo doqc nyei yietc zungv doqc meih nyei waac, bun yie mbuo dauh dauh koi nqoi yie mbuo nyei hnyouv, yaac zaangh jienv deix waac bun yie mbuo daaih longc ndorm muonz, bun yie mbuo haih caux meih gorngv waac jiu tong. Laengz zingh Ziouv, zanc daux gaux dengv yiem hnaangx jiex Ziouv Yesu cing nzengc nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo ih hnoi hnangv naaiv mbuo mangc taux ih hnoi nyei jauv se bun mbuo buatc taux mbuo ndau wuov caux mbuo tin-dorngh Diex. Mbuo nyei tin-dorngh Diex se hnangv haaix nor, dongh haaix mbuo nyei Tin-Hungh se zoux mbuo nyei tin-dorngh Diex. Mbuo zoux ninh fu'jueiv, bun mbuo hnangv haaix nor caux ninh jiu tong nyei jauv. Mbuo naaiv yaac bun taux njaaux taux mbuo, dongh wuov yietc zungv jiu-baang doic, mbuo yietc zungv benx domh mienh nyei mienh, yaac bun mbuo hnangv haaix nor haih caux mbuo nyei fu'jueiv maaih jiu tong nyei jauv oc, se beiv taux hnangv nor nyei jauv. Bun mbuo mangc taux ih hnoi bun mbuo gorngv taux gorngv mbuo nyei hoc-dauh se dongh naaiv oc, ziepc zuoqv nyei tov Ziouv oc. Ziepc zuoqv nyei tov Ziouv. Bun mbuo buatc taux gorngv mbuo hnangv, beiv hnangv mbuo nyei fu'jueiv fai daaih lorz mbuo, daaih tov nyaanh fai daaih tov nyungc fai yiem mbuo oc, bun mbuo, mbuo nyei fu'jueiv yaac zuqc za'gengh maaih gorngv, zuqc maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv, hnyouv zingx nyei hnyouv, za'gengh ndoh nyei tov oc. Hnangv nor mbuo cingx daaih ndoh wuov hiuv duqv gorngv ninh dorh mingh tov duqv daaih nyei, dorh mingh longc mv zeiz zoux hingh mbienc nyei jauv oc, fai zuqc tov nyaanh fai nyei jauv. Hnangv naaiv bun taux mbuo mangc taux mbuo nyei tin-dorngh Diex yaac fih hnangv nyei, bun mbuo tov, bun mbuo yaac za'gengh oix zuqc ndoh wuov ziepc zuoqv nyei tov. Hnangv naaiv ih hnoi mbuo mangc se maaih, dorh daaih bun nqoi se maaih i, daaih zoux i norm, ndoh mbuo nyei i joux waac nyei naaiv. Da'yietv joux mbuo se gorngv taux deix buo joux waac naaiv jiez gorn, tov, lorz caux ngaengv oc. Naaiv Matv^taai Sou da'7 zaang da'7 yiemc taux da'8 yiemc. Da'nyeic se gorngv taux tin-dorngh Diex yietc zei oix bun longx nyei ga'naaiv. Bun longx ga'naaiv, dongh jangx mbuo doqc jiex daaih wuov. Yiem naaiv da'7 zaang da'9 yiemc taux 11 yiemc naaiv, bun mbuo mangc oc, mangc jienv mingh, bun mbuo buatc taux naaiv, mbuo mangc da'yietv kang se dongh naaiv deix buo norm, buo joux waac naaiv, tov, lorz caux ngaengv gaengh oc, ngaengv. Bun mbuo buatc taux se gorngv taux wuov norm ziangh hoc Ziouv Yesu njaaux taux ninh nyei sai-gorx mbuo nyei jauv. Mbuox ninh mbuo, mbuox wuov norm ziangh hoc dongh ninh zunh nyei doz, ninh oix zuqc zunh doz nyei jauv. Mbuo yaac buatc taux Ziouv Yesu, ninh yaac ndorm-ndorm, ninh yaac oix zuqc ndau wuov mingh lengh nyei dorngx. Mbuo haaix dauh jangx duqv ndau wuov nyei, mbuo bieqc lungh ndorm mbuo doqc nyei, Sunday, wuov Sunday morning mbuo doqc Ging-Sou yiem wuov lungh ndorm wuov, gorngv taux daux gaux nyei jauv. Ndorm-ndorm mbuo yaac mangc taux deix Ging-Sou gorngv taux gorngv daux gaux nyei jauv caux mbuo tin-dorngh Diex jiu tong nyei jauv. Mbuo hnangv naaiv, ih hnoi mbuo buatc taux gorngv, gorngv taux Ziouv Yesu oix njaaux taux gorngv heuc mbuo oix zuqc tov ziouc duqv, oix zuqc tov ziouc duqv oc. Da'yietv joux waac gorngv taux tov oc ziouc duqv. Da'nyeic gorngv taux gorngv oix zuqc lorz ziouc buatc oc. Da'faam oix zuqc ngaengv gaengh ziouc nqoi. Hnangv naaiv, weic zuqc Ziouv Yesu gorngv taux gorngv yiem da'8 yiemc, yiem naaiv ninh gorngv, haaix dauh tov ziouc duqv, haaix dauh lorz ziouc buatc, haaix dauh ngaengv gaengh, gaengh ziouc nqoi. Haaix jangx mbuo baac nzung, oix zuqc mbuo ngaengv gaengh, mbuo yaac oix zuqc ndau wuov nyei za'gengh longc hnyouv nyei ngaengv. Mbuo lorz, mbuo yaac zuqc za'gengh longc hnyouv nyei zinh lorz, cingx daaih lorz duqv buatc. Mbuo mangc taux yietc diuh nzung dongh mbuo buatc taux diuh nzung, mbuo haaix zanc mbuo baaux oc, yiem 91 nzung fai maaih dauh auv-guaav norm zinh dingx-laaih fai oc, ninh zuqc longc hnyouv nyei lorz, cingx daaih lorz buatc, cingx daaih lorz duqv buatc. Hnangv naaiv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh mbuo yaac oix lorz mbuo nyei Ziouv Yesu, mbuo yaac oix zuqc ndau wuov nyei, oix zuqc longc hnyouv nyei lorz, cingx daaih haih duqv. Longc hnyouv nyei ziepc zuoqv nyei tov, mbuo ziouc cingx daaih haih duqv oc. Hnangv naaiv, mbuo nyei fu'jueiv yaac fih hnangv nyei, ninh oix longc nyei ga'naaiv, ninh oix zuqc ziepc zuoqv nyei hnyouv tov mbuo cingx daaih ndau wuov, mbuo zoux domh mienh mbuo se haih bun. Mv zeiz mbuo fu'jueiv naaic tov taux mbuo, ninh maiv ziepc zuoqv hnyouv dorh guaih ninh ndau wuov tov daaih, maaih deix ninh dorh mingh longc mv zuqc nyei dorngx fai dorh mingh zoux zuiz fai zoux cuotv ziex nyungc fai zoux hnangv gorngv taux tov nyaanh nyei jauv. Mbuo maaih fu'jueiv tov jiex nyaanh nyei fai? Mbuo yaac zuqc hiuv duqv gorngv ninh dorh deix zinh nyaanh daaih longc, dorh mingh zoux haaix nyungc, zoux longx fai zoux ciouv. Maaih deix nzunc baav mbuo nziex, mbuo benx domh mienh, mbuo nzauh heix mingh dorng deix zinh nyaanh, deix caux doic mingh hopv, yie hopv diuv fai zoux ziangh horngh nyei jauv fai maaiz in fai maaiz nyungc fai ni oc. Mbuo nyei tin-dorngh Diex yaac fih hnangv. Mbuo nyei Ziouv Yesu yaac mangc dorngc deix jauv. Hnangv naaiv mbuo ndau wuov nyei, oix zuqc maaih ziepc zuoqv hnyouv, zoux bun Tin-Hungh buatc, Ziouv Yesu buatc mbuo nyei hnyouv, buatc taux mbuo nyei hnyouv dingc ziepc zuoqv nyei hnyouv, ninh ziouc cingx daaih ceix bun mbuo oc. Hnangv naaiv. Weic naaiv, ei meih longc nyei qiemx zuqc nyei oc, tov ninh tengx, ninh tengx oc. Yiem naaiv Fi^lipv^poi 4 zaang 6 yiemc oc. Ei meih qiemx longc nyei, tov ninh tengx. Weic naaiv ninh gorngv yiem mbuo yiem seix zaangc maiv dungx guaax hnyouv. Oix zuqc weic nyungc-nyungc sic daux gaux jouh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh. Ei meih qiemx longc nyei, tov ninh tengx. Yiem seix zaangc nyei jauv mbuo heuc mbuo maiv dungx guaax hnyouv. Oix zuqc weic nyungc-nyungc sic daux gaux jouh Tin-Hungh. Weic zuqc mbuo nyei Tin-Hungh yiem Fi^lipv^poi Sou 4 zaang 19 yiemc gorngv taux gorngv Tin-Hungh maaih nzoih nyungc-nyungc, ei meih qiemx longc nyei ninh ceix bun mbuo longc Ziouv Yesu. Da'faanh meih sienx kaux Ziouv Yesu, ninh ceix bun mbuo oc. Hnangv naaiv, mbuo buatc taux hnangv naaiv, hnangv naaiv mbuo dongh mbuo qiemx longc nyei, qiemx zuqc nyei, mbuo zuqc tov. Mbuo ziouc maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv tov Tin-Hungh, ndau wuov ninh ceix bun mbuo. Hnangv naaiv, ih hnoi bun mbuo mangc taux se gorngv taux gorngv ziepc zuoqv nyei jauv, ziepc zuoqv hnyouv dongh mbuo ndorm muonz mbuo nyei daux gaux nyei jauv, bun mbuo mv dungx guangc. Mbuo mv zeiz daux gaux yietc nzunc hnangv. Dongh mbuo qiemx longc nyei, mbuo oix zuqc zingh ziepc zuoqv nyei tov, tov taux mbuo nyei Tin-Hungh, tov taux duqv wuov nyungc mbuo. Tin-Hungh buatc mbuo za'gengh maaih hnyouv lorz taux ninh, ninh ziouc ceix bun mbuo nyungc oc. Hnangv naaiv mbuo mangc taux gorngv tov oc, mv joux waac naaiv oc. Yiem naaiv ninh gorngv tov nyei mienh oix zuqc longc sienx fim daux gaux. Yiem Yaagorpc 1 zaang 6 yiemc wuov ninh gorngv oc. Yiem naaiv ninh gorngv, mv baac tov nyei mienh oix zuqc longc sienx fim daux gaux, maiv dungx hungh huotv, weic zuqc haaix dauh hungh huotv se hnangv nziaaux buonc koiv jiex laangc mietv mingh mietv daaih nor. Ninh gorngv heuc mbuo oix zuqc longc sienx fim za'gengh daux gaux ziepc zuoqv nyei hnyouv. Jangx mbuo nyei nzung yaac duqv gorngv taux gorngv nyei jauv oc. Bun mbuo mangc taux joux waac, mbuo maiv zeiz la'guaih gorngv mbuo blong blong mbuo fai mbuo tov liuz fai, fai mbuo la'guaih ndau wuov dorh m'zing mangc dangh mbuo dongh mbuo haaix nyungc mbuo lorz buatc mbuo la'guaih dorh m'zing haengx dangh fai liuz jiex nyanc fai wuov. Mv zeiz hnangv naaic. Mbuo sienx Tin-Hungh mbuo zeiz hnangv nor. Hnangv naaiv mbuo lorz, mbuo za'gengh oix zuqc lorz, lorz taux buatc, mbuo za'gengh haaix ndau, mbuo oix zuqc pan lorz, lorz longx nyei nyungc. Mbuo nyei Tin-Hungh, Ziouv Yesu naaiv, mbuo oix zuqc lorz taux, lorz duqv buatc ninh, mbuo oix zuqc dongh wuov yaac oix zuqc dongh wuov nyei za'gengh ziepc zuoqv nyei lorz oc. Ziepc zuoqv nyei lorz. Mv zeiz gorngv mbuo heuc dorh mienh, mienh dorh mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo mv ei ninh nyei waac zoux. Naaiv se maiv zeiz hnangv nor oc. Mbuo mangc taux hnangv naaiv lorz oc. Mbuo mangc taux lorz joux waac oc. Lorz yaac fih hnangv oc. Ninh gorngv oix zuqc longc nzengc hnyouv lorz oc. Longc nzengc hnyouv lorz. Yiem Ye^le^mi 29 zaang 12 taux 13 yiemc wuov, mbuo doqc mangc jienv naaiv. 12 yiemc ninh gorngv, Wuov zanc meih mbuo oix heuc jienv tov yie, aengx daaih daux gaux lorz yie, yie yaac oix muangx meih, oix muangx meih mbuo. 13 yiemc. Meih mbuo lorz yie oix zuqc longc nzengc hnyouv lorz, ziouc lorz duqv buatc yie. Tin-Hungh laengz ziangx waac nyei naaiv, ninh gorngv heuc mbuo oix zuqc longc nzengc hnyouv lorz. Hnangv naaiv, zeiz nyei fai, mienh muoz-doic? Dongh mbuo ndorm muonz mbuo yiem naaiv baamh gen ih zanc yiem seix zaangc nyei jauv, mbuo oix longc nyei yaac mbuo oix zuqc longc hnyouv lorz nyei. Mbuo cingx daaih haih duqv. Mbuo oix nyanc mbuo yaac oix zuqc mingh taux da'laatc, longc hnyouv mingh taux da'laatc mingh lorz. Mbuo oix zuqc ndau wuov lorz, mv zeiz guaih ndau wuov ndau tov fai haih duqv fai oc nyei jauv. Mbuo nyei tin-dorngh Diex yaac fih hnangv nyei bun mbuo oix zuqc longc mbuo nyei hnyouv, ziepc zuoqv nyei hnyouv tov lorz, lorz duqv buatc. Mbuo mangc taux naaiv deix waac se ih hnoi mbuo duqv hoqc se gorngv taux gorngv bun mbuo hnangv haaix nor haih caux mbuo nyei Tin-Hungh maaih jiu tong nyei jauv ndorm muonz. Ninh oix mbuo zanc-zanc ndau wuov gengh ndau wuov nyei, haaix zanc yaac zuqc lorz jienv ninh wuov norm kuv nyungc, ziepc zuoqv nyei hnyouv. Hnangv mbuo nyei hmuangv doic fih hnangv nyei, mbuo maaih fu'jueiv fai yiem cuotv mingh yiem ganh, mv taux mbuo yiem fai fih hnangv nyei oc. Mbuo yaac zuqc ndau wuov nyei, fu'jueiv yaac zuqc ndau wuov nyei, ndorm muonz yaac zuqc daaih lorz taux mbuo nyei fih hnangv. Ndorm muonz zuqc maaih jiu tong nyei jauv, zuqc maaih ndau wuov gorngv waac nyei jauv caux weic mbuo nyei fu'jueiv caux mbuo ganh, mbuo benx domh mienh nyei wuov nyungc oc. Hnangv naaiv, hnangv naaiv ih hnoi mbuo buatc taux se gorngv taux gorngv mbuo caux tin-dorngh Diex hnangv haaix nor haih maaih ndau wuov daux gaux nyei jauv, gorngv taux daux gaux nyei jauv. Naaiv deix Ging-Sou naaiv mbuo ndorm muonz mbuo daaih longc nyei, mbuo ndorm muonz mbuo haaix zanc yaac mbuo zoux leiz-baaix, zoux Wednesday night leiz-baaix fai zoux leiz-baaix, mbuo daux gaux nyei ndorm-ndorm muonz mbuo maaih baengc nyei jauv. Mbuo yaac dorh mv deix Ging-Sou yaac dauh dauh hiuv nzengc oc. Yiem naaiv Matv^taai Sou da'7 zaang da'7 yiemc taux da'8 yiemc, da'9, da'7 yiemc taux 11 yiemc, yietc zungv ndorm muonz mbuo daaih longc nyei Ging-Sou. Daaih benx mbuo nyei hnyouv qaqv, tengx mbuo gorngv mbuo hnangv haaix nor haih caux mbuo nyei Tin-Hungh, tin-dorngh Diex, ndau wuov haih tov, haih caux ninh gorngv waac, haih mbuox ninh dongh mbuo qiemx zuqc nyei, dongh mbuo lorz taux ninh hnangv haaix nor haih lorz ninh nyei jauv. Hnangv naaiv oc. Hnangv naaiv mbuo buatc taux gorngv, aengx mangc taux gorngv ngaengv joux waac, ngaengv joux waac se beiv taux gorngv mbuo oix zuqc gan naaic mingh diuh jauv mingh, doix zuqc diuh jauv maaih dauh gaengh fai maaih norm laatc gaengh fai maaih ndau wuov, maaih naaic diuh jauv mingh duqv tong fai oc, mbuo oix zuqc koi, oix zuqc gan naaic jiex fai. Hnangv naaiv mbuo zuqc mingh taux naaic, mbuo noic mbuo zuqc mingh lorz taux dongh goux naaic, zuov naaic nyei, zuov naaic norm dorngx, zuov naaic norm gaengh nyei tov, cingx daaih bun mbuo haih noic duqv jiex mingh gan naaic mingh nyungc oc. Hnangv naaiv yie naaiv mbuo mangc taux gorngv, yie se laatc gaengh oc. Naaiv joux waac se Ziouv Yesu ganh gorngv taux gorngv, beiv taux ninh ganh se benx ndau wuov nyei laatc gaengh oc. Yiem Yo^han da'10 zaang da'9 yiemc naaiv oc, mbuo buatc taux. Yiem naaiv mbuo doqc yiem naaiv, yie se laatc gaengh, haaix dauh yangh yie naaiv dauh gaengh bieqc oix duqv njoux, yaac bieqc bieqc cuotv lorz nyanc. Beiv taux se Ziouv Yesu ganh se benx mbuo nyei, benx ndau wuov, mbuo zuqc gan naaic mingh mbuo cingx daaih haih duqv ndau wuov haih duqv cuotv mingh gan mingh dongh mbuo haih oix mingh nyei dorngx, dongh mbuo mauv nyei dorngx. Mbuo sienx Yesu mbuo yaac oix zuqc kaux Ziouv Yesu. Mbuo sienx Tin-Hungh mbuo oix zuqc kaux Ziouv Yesu. Mbuo zuqc sienx wuonv. Mbuo oix duqv yietc liuz nyei maengc. Tin-Hungh laengz ziangx waac gorngv mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, mbuo yaac zuqc kaux, sienx kaux Ziouv Yesu, mbuo cingx daaih haih duqv. Hnangv naaiv Ziouv Yesu se benx ninh se beiv taux yietc dauh gaengh. Hnangv naaiv mbuo zuqc ngaengv, mbuo zuqc ngaengv nqoi daaih gan naaic jiex. Gan naaic jiex. Mbuo oix cuotv jauv, mbuo oix mingh beiv hnangv ndau wuov, mbuo hnangv ih zanc mbuo yiem naaiv qongx, naaiv mbuo leiz-baaix dorngh yiem naaiv gu'nyuoz. Mbuo oix cuotv mv baac mbuo zuqc ndau wuov nyei kuaih gaengh cingx daaih haih noic duqv nqoi, cingx daaih mbuo haih cuotv mingh oc. Mbuo cuotv mingh daaih, mbuo oix bieqc yaac mbuo ndau wuov nyei oix zuqc maaih gorx-zeiv cingx daaih koi duqv nqoi. Hnangv naaiv Ziouv Yesu beiv hnangv yietc dauh, yietc norm laangz gaengh. Mbuo oix zoux haaix nyungc, mbuo qiemx zuqc ndorm muonz, mbuo qiemx zuqc zorc mbuo nyei baengc, mbuo yaac zuqc kaux Ziouv Yesu cingx daaih duqv, cingx daaih haih duqv. Mbuo oix duqv ndau wuov Tin-Hungh ceix nyei fuqv, mbuo yaac zuqc kaux, sienx kaux Ziouv Yesu, mbuo cingx daaih haih duqv Tin-Hungh ceix nyei fuqv, duqv bun nyei zingh nyeic. Mbuo oix longc haaix nyungc, mbuo zuqc tov, mbuo yaac zuqc bangc tov caux Ziouv Yesu, kaux Ziouv Yesu cingx daaih mbuo haih tov duqv. Hnangv naaiv Ziouv Yesu se nyungc-nyungc se nzunc zunv se mbuo zuqc kaux Ziouv Yesu nduqc dauh mbuo cingx daaih haih duqv, haih duqv bieqc wuov diuh jauv, duqv yangh wuov diuh jauv mingh. Naaiv se hnangv naaiv nor. Hnangv naaiv mbuo oix zuqc, mbuo ziepc zuoqv nyei, oix zuqc tov ziepc zuoqv nyei ngaengv gaengh. Mbuo gengh oix zuqc maaih mbuo nyei sienx fim, mbuo zuqc sienx wuonv. Hnangv naaiv oc. Cuotv liuz Ziouv Yesu mv maaih ganh diuc jauv. Mv maaih ganh diuc jauv mbuo haih taux duqv ndau wuov, haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Cuotv liuz Yesu mv maaih ganh diuc jauv mbuo haih mingh duqv taux tin-dorngh. Zinh ndaangc nyei ziangh hoc yiem zeix lungh zeix ndau daaih nyei ziangh hoc, maiv gaengh maaih zuiz nyei ziangh hoc, mbuo mv maaih deix jauv, mv baac mbuo yiem mbuo maaih zuiz daaih mbuo mv maaih jauv mbuo haih mingh duqv taux tin-dorngh. Yiem ginh nyei ziangh hoc Yesu maiv gaengh njiec baamh gen nyei ziangh hoc, yiem ginh lungh ndiev nyei ziangh hoc, ninh mbuo dorh saeng-kuv zoux ziex nyungc dorh mingh ziec, gorngv fiqv zuiz nyei jauv maiv haih zoux duqv sung, maiv haih. Mv baac mbuo Tin-Hungh ninh korv-lienh weic ninh zeix daaih nyei yiem lungh ndiev nyei ga'naaiv, ninh hnamv haic. Ninh aengx bun ninh nyei ndoqc Dorn njiec taux baamh gen daaih tengx mbuo. Yiem naaic daaih mbuo cingx daaih oix zuqc nyungc-nyungc mbuo zoux nyei mbuo zuqc kaux Ziouv Yesu. Cuotv liuz Ziouv Yesu maiv maaih haaix dauh haih tengx duqv mbuo. Maiv maaih haaix dauh tengx duqv mbuo oc. Hnangv naaiv mienh muoz-doic mbuo, ndau wuov nyei, duqv la'kuqv, duqv la'kuqv. Mbuo oix zuqc zanc-zanc nyei, mbuo oix zuqc zanc-zanc maaih ziepc zuoqv, mbuo zuqc zanc-zanc ziepc zuoqv nyei tov mbuo nyei Ziouv Yesu yaac lorz mbuo nyei Ziouv Yesu yaac oix zuqc zanc-zanc nyei zuqc ngaengv jienv ndau wuov, mbuo zuqc heuc jienv Ziouv Yesu nor, heuc jienv ninh tengx mbuo ndorm muonz, mbuo longc mbuo nyei sienx fim sienx wuonv ninh. Hnangv naaiv mbuo mangc taux da'nyeic joux waac. Yiem naaiv, tin-dorngh Diex yietc zei oix bun longx nyei ga'naaiv. Yie jangx mbuo doqc jiex daaih wuov Matv^taai da'7 zaang da'9 taux 17 yiemc. Da'9 yiemc, meih mbuo haaix dauh ninh nyei dorn tov njuov, meih mbuo oix bun la'bieiv fai? Dorn tov mbiauz, meih mbuo oix bun naang ninh fai? Mienh muoz-doic, mbuo yiem naaiv seix zaangc, mbuo yiem fu'jueiv tov ga'naaiv mbuo hnangv naaiv Ging-Sou gorngv nor, fu'jueiv tov nyungc mbuo bun ganh nyungc dongh wuov maiv benx wuov nyungc nyei fai? Maaih jiex hnangv naaic nyei fai? Weic zuqc Ziouv Yesu oix, ninh oix bun mbuo mengh baeqc taux gorngv, mbuo yiem seix zaangc naaiv mbuo nyei, mbuo caux mbuo nyei fu'jueiv, fu'jueiv tov nyei ga'naaiv mbuo zungv oix bun longx nyei ga'naaiv. Mbuo maiv zeiz gorngv fu'jueiv tov njuov mbuo bun la'bieiv fai bun ndo wuov diuh nyuoqc fai fu'jueiv oix nyanc orv mbuo dorh ba'ziux uix fai nyei jauv. Mbuo nyei tin-dorngh Diex ninh mv zeiz hnangv nor. Ninh gorngv yiem 11 yiemc naaiv, ninh gorngv, meih mbuo ndongc naaic waaic nyei mienh zungv hiuv duqv bun longx nyei ga'naaiv meih mbuo nyei fu'jueiv. Meih mbuo nyei tin-dorngh Diex yietc zei oix bun longx nyei ga'naaiv dongh tov ninh wuov deix mienh. Ninh gorngv mbuo baamh mienh zungv ndongc naaiv, mbuo zuiz-mienh zungv ndongc naaiv zungv, mbuo nyei fu'jueiv tov haaix nyungc zungv oix bun longx nyei ga'naaiv bun fu'jueiv. Mbuo nyei tin-dorngh Diex ninh oix bun gauh longx, yietc zei ndo wuov nyei longx jiex nyei ga'naaiv dongh tov ninh wuov deix. Ninh gorngv mbuo baamh mienh zungv hiuv duqv gorngv mbuo nyei fu'jueiv, mbuo benx mbuo zuiz-mienh zungv hiuv duqv mbuo waaic haic nyei mienh zungv yiem naaiv baamh gen naaiv zungv ndo wuov nyei zungv hiuv duqv bun longx nyei ga'naaiv. Mbuo nyei tin-dorngh Diex mv gauh bun gauh longx jiex mbuo fai oc. Naaiv ninh gorngv taux nyei jauv se hnangv nor. Weic zuqc tin-dorngh Diex hnamv oc, ninh hnamv oc. Mbuo haaix dauh hiuv duqv yiem Ging-Sou, yiem Yo^han da'faam zaang 16 yiemc wuov oc. Weic naaiv weic zuqc ninh hnamv mbuo lungh ndiev maanc mienh oc. Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv lungh ndiev maanc mienh cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn ziouc maiv zuqc mietc, duqv yietc liuz nyei maengc. Weic Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv bun mbuo. Ninh bun naaiv norm ga'naaiv mbuo zungv maiv zuqc tov, ninh zungv bun norm ga'naaiv longx haic nyei. Maiv, mbuo baamh mienh nyei hnamv daaih mbuo maiv dauh bun maaih naaiv norm hnyouv bun taux mbuo, bun taux mbuo oc. Zorqv mbuo ganh nyei fu'jueiv ganh ceix bun ganh dauh fai daic laengz div ganh bun ganh dauh fai? Mv maaih oc. Ninh maiv zeiz gorngv bun ganh dauh, ninh bun yietc zungv yiem naaiv lungh ndiev oc, yiem naaiv lungh ndiev nyei mienh oc. Haaix dauh sienx kaux duqv njoux oc. Naaiv weic Tin-Hungh ninh hnamv, ninh ndo wuov, ninh hnamv, ninh hnamv dongh ziepc zuoqv nyei tov ninh nyei wuov deix oc. Ninh oix bun longx nyei ga'naaiv. Ninh maiv zeiz hnangv mbuo baamh mienh maaih hnyouv bienv nyei jauv, hnyouv pien nyei jauv. Maaih deix mbuo, mbuo yiem seix zaangc yiem naaiv, mbuo baamh mienh se maaih ziex norm, maaih ziex nyungc hnyouv. Maaih deix mbuo ganh nyei fu'jueiv mv baac hnyouv maiv yuonh fai oc, mbuo zoux domh mienh mienh, ganh nyungc hnyouv naaiv maaih mienh maaih nyei oc. Yiem naaiv seix zaangc, yiem ih jaax hnoi nyei. Maaih deix domh mienh nor mangc wuov dauh fu'jueiv, nor mangc fu'jueiv, se gorngv haaix dauh fu'jueiv guai fai haaix dauh fu'jueiv benx fai nor, ninh mbuo hnamv dauh gauh camv. Ninh mbuo hnamv dauh gauh camv. Dongh hngongx maiv haih zoux cuotv banh zeic wuov deix, wuov dauh naaiv ninh mbuo hnangv ndau wuov, yiem mv mangc taux yaac maaih nyei. Yiem ih jaax hnoi lungh ndiev naaiv maaih naaiv nyungc hnyouv nyei. Mv baac mbuo nyei tin-dorngh Diex ninh mv maaih norm hnyouv. Mbuo nyei tin-dorngh Diex ninh hnamv. Ninh nyei hnamv, ninh za'gengh hnamv. Ninh oix hnamv mbuo yietc zungv. Ninh mv gunv mbuo hngongx guai, a'mangc nzueic, fai ba'zaux waaic, fai m'zing maengh, fai m'normh ndung, fai maiv haih gorngv waac fai, Ninh hnamv fih hnangv, ninh hnamv yie, mv hnangv mbuo baamh mienh nyei hnyouv. Bun mbuo buatc taux hnangv naaiv mbuo ndongc wuov Giduc mienh, mbuo Yesu mienh, Tin-Hungh mienh, mbuo oix zuqc zuotc Tin-Hungh, mbuo zuqc gan Tin-Hungh leiz-latc. Mbuo zuqc mangc taux mbuo ganh nyei buonc yaac fih hnangv nyei, mbuo hmuangv doic. Mv gunv mbuo nyei fu'jueiv, dauh baav ninh cuotv seix daaih ninh nyei nqorngv-famv fai zoux mv nangc zoux gong fai mv nangc longc ganh dauh fai, mbuo mv dungx mangc taux naaic. Mbuo zuqc ndongc wuov nyei maaih hnamv ndaauv, hnamv yuonh nyei hnyouv. Zoux hnangv naaiv nor zoux, mbuo zoux duqv horpc bun Tin-Hungh oc, horpc Tin-Hungh nyei hnyouv oc. Hnangv naaiv borqv jienv mingh oc, ninh gorngv taux, yaac naaic taux gorngv, yaac bun mbuo buatc taux gorngv, hnangv beiv hnangv yietc mbuo nyei maa, zoux maa nyei mienh oc. Ninh gorngv, maa haih la'kuqv hopv ninh nyei nyorx nyei gu'nguaaz nyei fai oc? Se naaic taux, beiv taux mbuo nyei tin-dorngh Diex, ninh nyei hnamv taux hnangv nor oc. Yiem I^saa^yaa 49 zaang 15 yiemc wuov oc, ninh gorngv, maa haih la'kuqv hopv ninh nyei nyorx nyei gu'nguaaz fai? Maiv korv-lienh ninh ganh yungz nyei fu'jueiv fai? Maiv gunv ninh haih la'kuqv, yie maiv haih la'kuqv oc. Naaiv se Tin-Hungh ninh gorngv nyei waac, ninh laengz nyei waac. Ninh gorngv, maa haih la'kuqv hopv ninh nyei nyorx nyei fu'jueiv nyei fai? Beiv taux gorngv ninh hnamv nyei jauv fai ndongc wuov haih la'kuqv, ninh maiv dongh lorz taux ninh, mv baac ninh maiv ceix bun nyei fai wuov deix oc. Naaiv se ninh mv zeiz hnangv nor. Ninh gorngv mbuo baamh mienh ei mbuo baamh mienh nor nziex haih la'kuqv, mv baac Tin-Hungh ninh laengz ziangx gorngv ninh maiv la'kuqv mbuo. Ninh maiv haih la'kuqv mbuo benx ninh fu'jueiv, mbuo benx ninh nyei, ndongc wuov nor nyei oc. Maaih ziangh hoc mbuo baamh, yiem seix ih jaax, yiem mbuo baamh mienh, ndongc wuov, mbuo haih la'kuqv, mv baac Tin-Hungh ninh laengz ziangx waac ninh gorngv ninh maiv la'kuqv. Bun taux mbuo maa, zoux maa mienh, mbuo ganh yungz nyei fu'jueiv mbuo haih la'kuqv nyei fai? La'kuqv mv hnamv fai? Naaiv ninh beiv taux nyei jauv oc, gorngv taux bun mbuo buatc taux nyei jauv. Buatc taux gorngv mbuo nyei Tin-Hungh zungv gauh, ndongc wuov nyei gauh hnamv mbuo camv jiex yiem mbuo baamh mienh nyei hnyouv. Ninh hnyouv gengh jangv haic, hnyouv ndaauv haic oc. Hnangv naaiv, ninh gorngv, beiv taux gorngv die hnangv haaix nor korv-lienh ninh nyei fu'jueiv. Yiem Singx Nzung 103:13 yiemc. Die hnangv haaix nor korv-lienh ninh nyei fu'jueiv, Ziouv yaac hnangv wuov nor, yaac fih hnangv nyei oc. Mbuo zoux die mienh hnangv haaix nor korv-lienh mbuo fu'jueiv, Tin-Hungh yaac korv-lienh mbuo fu'jueiv. Hnangv naaiv ninh dongh mbuo tov nyei, ninh mv oix ceix kaux longx nyei ga'naaiv bun mbuo fai oc. Hnangv naaiv bun mbuo ndongc wuov duqv faix hnyouv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv nyei tov ninh, ninh ndongc wuov ceix longx nyei ga'naaiv bun mbuo oc. Naaiv ninh gorngv Ziouv yaac oix hnangv wuov nor korv-lienh taaih ninh wuov nyei mienh. Hnangv naaiv nyungc muoz-doic, mbuo mv dungx faix hnyouv. Mbuo sienx Tin-Hungh naaiv mbuo longx haic, mbuo maaih Tin-Hungh laengz nyei waac tengx jienv mbuo. Weic zuqc Tin-Hungh ninh laengz jienv waac bun mbuo, ninh maiv la'kuqv mbuo. Ninh caux mbuo, ninh caux mbuo nyei. Mv gunv mbuo, ndau wuov, mbuo ganh ndorm muonz jiex, mbuo ganh maiv hmuangx doic caux mbuo yiem fai mbuo ndongc laanh mienh fai mbuo mingh haaix ndau fai ndoqc fai, Mbuo yaac mv dungx gamh nziex, mv dungx faix hnyouv oc. Mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh ninh, Ging-Sou yiem yiemc Ging-Sou ninh gorngv jienv dorh jienv mbuo nyei. Ninh mv bun mbuo ndau wuov benx fu'jueiv doh naanc fai nyei jauv oc. Ninh mv hnangv ndau wuov mbuo baamh mienh nyei hnyouv. Mbuo mv maaih baamh mienh nyei die ziouc ndau wuov dorh mbuo, mv baac mbuo maaih Tin-Hungh zoux mbuo nyei die. Ninh hnamv mbuo, ninh korv-lienh mbuo. Dongh mbuo sienx kaux ninh wuov deix oc. Weic naaiv oc, oix zuqc bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv meih mbuo ndaangc oc. Naaiv mbuo dauh dauh mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo. Mbuo cingx daaih haih ndau wuov maaih ndau wuov benx Tin-Hungh nyei, duqv Tin-Hungh nzipc nyei buonc oc. Mbuo oix zuqc sienx wuonv, kaux wuonv oc. Ih naaiv ninh gorngv gauh longc jienv jiex oc. Gauh longc jienv jiex meih mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv meih mbuo ndaangc. Longx nyei muoz-doic, bun mbuo buatc taux naaiv joux waac gengh longc jienv haic. Mbuo zuqc fungx mbuo ganh, fungx mbuo nyei maengc bun Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu dorh mbuo. Gan wuonv ninh, sienx wuonv ninh, muangx ninh nyei waac njaaux mbuo, dorh mbuo oc. Hnangv naaiv ninh gorngv gauh longc jienv jiex meih mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv meih mbuo ndaangc. Yaac oix zuqc ei nzengc ninh nyei eix. Oix zuqc ei jienv ninh nyei eix zoux, ei jienv ninh nyei eix sienx wuonv. Naaiv deix yietc zungv nyei ga'naaiv ninh ziouc jaa tipv bun meih mbuo. Bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo ndaangc, gauh longc jienv jiex nyei muoz-doic. Mbuo zuqc bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo ndaangc. Liuz dongh mbuo qiemx zuqc nyei, dongh mbuo tov nyei, Tin-Hungh oix jaa tipv bun mbuo. Ninh laengz nyei waac hnangv naaiv, longx haic bun mbuo. Hnangv naaiv mienh muoz-doic, benx setv mueiz nqa'haav laai oc. Ih zanc norm ziangh hoc mbuo corc lorz duqv buatc nyei ziangh hoc oc. Oix zuqc lorz Ziouv. Oix zuqc lorz Ziouv. Ninh corc yiem fatv nyei ziangh hoc mbuo zuqc tov ninh. Oix zuqc ziepc zuoqv nyei tov ninh, tov ninh. Yiem I^saa^yaa 55 zaang da'6 yiemc, aengx borqv jienv mingh nyei naaiv oc, ninh gorngv, mbuo mangc taux yiem Ndaawitv nyei ziangh hoc, Ndaawitv Hungh nyei ziangh hoc, ninh hnangv haaix nor daux gaux tov Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv mienh muoz-doic mbuo mv duqv guangc mbuo ndorm muonz ndau wuov daux gaux nyei jauv. Yiem naaiv ninh gorngv, O Ziouv aac, lungh ndorm meih muangx duqv haiz yie nyei qiex. Lungh ndorm nziouv yie jouh meih, yaac zuov meih dau yie. Hnangv naaiv mienh muoz-doic, mbuo ndorm muonz mbuo daux gaux, mbuo tov Tin-Hungh ndorm muonz nyei jauv, mbuo zuqc longc ziangh hoc daux gaux. Mbuo mv zeiz ndau wuov ih zanc daux gaux liuz ziouc dangv fai ninh ziouc happen fai, mv zeiz hnangv nor. Yiem naaiv Ging-Sou ninh gorngv, mv gunv meih lungh ndorm nziouv ndorm ndorm meih zuqc jiez sin, meih zuqc daux gaux, daux gaux, baac mbuo zuqc koi nqoi mbuo nyei hnyouv, zuqc longc noic zuov, zuov Tin-Hungh dau mbuo nyei daux gaux waac oc. Maaih deix mbuo zungv liemh zuqc jangx zuqc, liemh zungv mv jangx zuqc, ninh zungv dau mbuo daaih yaac maaih nyei oc. Naaiv zuqc mbuo longc mbuo nyei ziangh hoc oc, hnangv naaiv mienh muoz-doic. Ih zanc mbuo corc maaih ziangh hoc, hnangv naaiv mbuo mv duqv la'kuqv. Mbuo zuqc zanc, mbuo zuqc ziepc zuoqv nyei lorz Ziouv. Mbuo yaac zuqc zanc-zanc ziepc zuoqv nyei tov Ziouv. Yiem Singx Nzung Sou da'5 zaang da'3 yiemc, zuov Meih dau yie, zuov meih se zuov Tin-Hungh. Zuov Tin-Hungh dau meih caux yie nyei waac daux gaux, dongh mbuo lorz taux ninh nyei, dongh mbuo qiemx zuqc nyei. Naaiv mbuo dongh faix hnyouv, dongh namx hnyouv, dongh guaax hnyouv. Da'yietv mbuo se fungx bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo ndaangc. Bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo ndaangc. Mbuo oix zuqc ndongc wuov nyei fungx mbuo ganh bun Tin-Hungh, dorh mbuo ei ninh nyei eix zoux, ei ninh nyei eix tov. Mbuo mv dungx guangc. Gorngv mbuo guangc, mbuo mv caux Tin-Hungh, mbuo mv daux gaux nor, mbuo mv maaih ndongc wuov, mbuo mv maaih jauv haih duqv caux Tin-Hungh haih horpc hnyouv dongh mbuo ndorm muonz. Mbuo mv ei ninh nyei waac. Ziouv Yesu benx Tin-Hungh nyei Dorn, ninh zungv ndongc wuov, ninh zungv ganh zungv oix zuqc mingh lengh nyei dorngx daux gaux ndorm-ndorm. Ninh oix zoux haaix nyungc, ninh zungv mingh lengh nyei dorngx daux gaux weic caux ninh nyei tin-dorngh Diex, caux ninh nyei Die, Tin-Hungh gorngv waac. Hnangv naaiv mbuo yaac fih hnangv nyei, mienh muoz-doic, mbuo zoux Tin-Hungh nyei, mbuo benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv. Tin-Hungh zoux mbuo nyei, dongh wuov nyei, mbuo nyei Die. Mbuo oix zuqc zanc-zanc oix zuqc maaih caux ninh jiu tong nyei jauv, jiu tong nyei jauv. Mbuo hnangv naaiv, ndongc wuov, ih zanc mbuo corc maiv gaengh zaih, maiv gaengh zaih oc. Mbuo corc ndongc wuov nyei maaih ziangh hoc naaiv mbuo zuqc longc hnyouv nyei ziepc zuoqv, maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv lorz mbuo nyei Ziouv, yaac ziepc zuoqv nyei hnyouv. Mbuo zuqc tov, tov mbuo nyei Tin-Hungh, tov mbuo nyei Ziouv Yesu ndorm muonz zinh doqc mbuo dorh mbuo bieqc zuqc cuotv, bun mbuo maaih sienx fim wuonv, sienx fim henv faaux oc. Naaiv oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo ih hnoi Ging-Sou se zungv se mueic se mbuo naaiv, bun mbuo duqv hoqc taux se dongh naaiv, ih joux waac ih hnoi yiem naaiv Matv^taai Sou da'7 zaang da'7 yiemc caux 11 yiemc naaiv. Mbuo duqv lorz gorngv taux deix buo joux waac nyei jauv oc. Ih hnoi mbuo gorngv taux gauh tov lorz ngaengv oc nyei jauv bun mbuo. Yaac bun mbuo hiuv duqv gorngv tin-dorngh Diex oix bun longx nyei ga'naaiv bun mbuo oc, bun longx nyei ga'naaiv, gauh longx jiex nyei ga'naaiv dongh mbuo tov ninh, taux ninh nyei deix, sienx wuonv sienx ninh nyei deix oc. Naaiv laengz zingh camv oc. Ndau wuov, mbuo nyei Ging-Sou yiem naaiv, nor mbuo juangc jienv daux gaux. Se yaac laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, dorh ziec Ziouv beu yie mbuo baengh orn nyei ndorm aengx duqv naaiv aanx aengx duqv nzuonx daaih yiem naaiv ceng Ziouv taaih Ziouv yaac duqv juangc jienv norm ziangh hoc yie mbuo duqv hoqc baac meih nyei Ging-Sou, meih nyei waac. Tov meih Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh bun qaqv bun yie mbuo, mv dungx weic haaix nyungc baamh gen nyei jauv bun yie mbuo haih ndau wuov gaeqv jienv mv duqv caux meih jiu tong nyei jauv. Weic tov Ziouv Zaangc Diex bun yie mbuo gauh maaih qaqv ndorm-ndorm, muonz-muonz, mv gunv yie mbuo yiem haaix, haaix norm dorngx yaac Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo haaix zanc yaac duqv la'kuqv heuc jienv lorz jienv Ziouv yiem. Bun yie mbuo zanc-zanc maaih baengh orn, yaac bun yie mbuo zanc-zanc maaih qaqv ziepc zuoqv nyei hnyouv, bun yie mbuo yaac mv dungx lueic, bun yie mbuo haaix zanc yaac sienx wuonv, longc yie mbuo, bun yie mbuo maaih qaqv yaac maaih sienx fim. Sienx wuonv Ziouv Tin-Hungh oc Ziouv aac. Kungx deix Ging-Sou yietc zungv taux bun Ziouv. Tov meih Zaangc Diex ganh tengx yie mbuo haih souv duqv wuonv ndorm muonz bun yie mbuo jienh caux Ziouv gorngv waac, yaac bun yie mbuo ei meih nyei eix, dongh yie mbuo qiemx zuqc nyei tov, yaac bun yie mbuo maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv yiem Ziouv nza'hmien ceng Ziouv yietc liuz yiem yie mbuo maengc, yaac taaih Ziouv yietc liuz yiem yie mbuo cuotv baamh gen. Laengz zingh Zaangc Diex, ceix yie mbuo daux gaux yiem Ziouv Yesu cing nzengc nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh camv oc.